Дьэ, Виталий Гаврильевич, олоххор махтанар дьонуҥ туһунан баһаалыста кэпсээ эрэ. Махтанар дьонум, биллэн турар, аан бастаан аҕам, ийэм буолаллар. Төрөппүттэрим күн сирин көрдөрөннөр олох аһыытын-ньулуутун, сырдыгын, кэрэтин, минньигэһин билбиппэр мин кинилэргэ үйэм тухарыттан махтанабын. Оҕо сааһым оскуоланы бүтэриэхпэр диэри төрөппүттэрбин кытта ааспыта. Ийэбинээн сир астыырбын, адьас кыра сылдьан чучунаахтыырбын, аҕабынаан окко үлэлиирбитин, кустуурбутун, куобахтыырбытын хайдах умнуомуй? Оҕо саас саамай кэрэ кэмнэрэ эбит. Ийэм киэһээҥҥи аһылыгын сүрдээх минньигэс миин буһаран баран аҕабытын кэтэһиннэрэр этэ. Онно оҕолор балтыларын, бырааттарын бары сандалы нөҥүө тула мустаммыт дьэ аҕабытын кэтэһэр этибит. Ким эрэ түннүгү маныыр, онтон аҕабыт үлэтиттэн кэлбитин кэннэ дьэ бары остуолга олорон күө-дьаа кэпсэтэ-кэпсэтэ аһыырбыт. Олус даҕаны сүрэххэ минньигэс эбит. Саарын истэххэ, ити күн аайы хатыланар түгэннэр киһини олус уоһуталлар, долгуталлар эбит. Ийэбин кытта оҕурсуга уу кутарбын, Таатта үрэхтэн уу баһарбытын олус үчүгэйдик саныыбын. Аҕам буоллаҕына матасыыкылга ыытарга үөрэппитэ, куска илдьэ сылдьан күөл биир өттүгэр бэйэтэ хаалан баран анараа өттүгэр кэтэс диэн үһүс-төрдүс кылаас оҕотун Матасыырга олордон ыытан кэбистэҕинэ дьоллоох тугурдук сананар этим. Аҕам мээчиктиирин, волейболлуурун көрө-көрө киэн да туттар этим. Оҕо сылдьан оһолломмут буоламмын балыһаҕа ийэм, аҕам кэлэллэрин олус да кэтэһэр этим. Оннук миэхэ аҕам, ийэм сүрэхпэр үйэ-саас тухары хааллахтара. Олох философията, олох суолтата диэн мин санаабар, киһи төрөппүттэрин көмүс уҥуоҕун чиэстээхтик, дьоһуннук тутуохтаах эбит. Оннук биһиги балтыларым, бырааттарым буоламмыт, ийэлээх аҕабытын 80 саастарын кэннэ күн сириттэн күрэммиттэригэр көмүс уҥуохтарын сүрдээх дьоһуннук ийэбитигэр аҕабытыгар махтанан иккиэннэрин биир күрүөҕэ кистээбиппит уонна оттон сүрдээх улахан үчүгэй мэҥэ таас туруорбуппут. Онон олоххо киһи төрөөн хаамай олох уолтатын кэпсиир төрөппүттэрин көмүс уҥуоҕун чиэстээхтик тутар эйгэни биһиги дьоһуннук толорбут дьоммут дии саныыбын. Иккис махтанар дьонум учууталларым Анна Константиновна уонна Баһылай Баһылай Сөртүүкэптэр Саха СССР үтүөлээх учууталлара маҥнайгы иккис, үһүс кылааска үөрэппиттэрэ. Аччайбыта аа, оччойбута оҕо букваны үөрэтэн, суруйарга, ааҕарга үөрэтэн, баччааҥҥы ыалтан бу чыып-чаап диэн аҥарын эрэ олордохпут. Элбэх үөрэҕи бүтэрэн, элбэх билиини ылан, билии эйгэтин кинилэртэн саҕалаабыппыт. улаханнык махтанабын. Иккис махтанар дьонум эмиэ учууталларым, эмиэ кэргэнниилэр. Саха Республиката барыта билэр дьоно Мария Никитична уонна Николай Николаевич Кычкиннар буолаллар. Кинилэр Мария Никитична тохсус онус кылааска биһиэхэ кылаас салайааччыта этэ, историяҕа үөрэтэр этэ. Оттон Николай Николаевич сэттис ахсыс кылаастарга эмиэ кылааспыт салайааччыта этэ уонна математикаҕа үөрэтэр этэ. Бу икки Россия үтүөлээх тренердэрэ дуобакка саха оҕолоро анаан бастаан гроссмейстер гына ииппит саха норуотугар улахан кылааттаах дьон. Онон маннык чаҕылхай, оҕолорго үчүгэй сыһыаннаах учууталларбынан киэн туттан уонна ис сүрэхтэн үйэлэргэ махтанабын. Уонна хатырыктаах дьону махтанар дьоммун кэпсиим. Суорун Омоллоону, Егор Дмитриевич Андруоһабы уонна Михаил Кимович Николаевы. Үлэ дьоруойа, народнай суруйааччы Суорун Омоллоон Чөркөөх биһи биир дойдулаахтарбыт. Оҕо эрдэхпиттэн кини аймахтарыгар охотуннарга кэлэрин ыраахтан көрөр этим. Уонна били биллиилээх киһи буолан улахан дьон кэллэхтэринэ аҕам оскуолаҕа үлэлиир буолан биһиэхэ ыалдьыттыыр этилэр. Онон кини биһиэхэ элбэхтэ сылдьыбыт, эбиэттээбит киһи буолар. Дьэ ол курдук 1976 сыллаахха Дмитрий Кононович 70 сааһыгар юбилейыгар чаайынайга буолбут бырааһынньыкка сылдьан турабын. Онно мин оҕо буоламмын дьигинэ сылдьыа суохтаах этим гынан баран баянист этим. Оҕо эрдэхпиттэн улахан дьоҥҥо ыллыылларыгар байааҥҥа доҕуһуоллуур буоламмын онно баянист быһыытынан ол бырааһынньыкка сылдьыбытым. Онно истэн турабын. Куруна моллоон эттэ: «Дьэ бу таҥара дьиэтэ биһиэхэ бурдук ыскылаата буолан турар, онон мин бүччүм, улахан санаабын эһиэхэ этиим» диэн улуус баһылыга Решетниковка уонна Таатта холкуос дириэктэрэ Хрисант Иванович Кашкиҥҥа итиэннэ парком, Таатта холкуос паркомугар Петр Егорович Решетниковка тойотторго, халалтаҕа тыл эттэ, ону биһи норуот дьон-сэргэ эмиэ иһиттибит. Ону дьэ бу бырааһынньыкка сөп түбэһиннэрэн дьон үөрэ-көтө олорор буолан кэпсэтии сүрдээх үчүгэйдик барда. Сөпсөстүлэр уонна бу халлаан анныгар аһаҕас саха сиригэр аан бастакы музейы тэрийэргэ сөҥнөстүлэр. Дьэ ол курдук 1977 сылтан Чөркөөххө этнография музейа үөскээн тэриллэн барбыта. Ураһалар, балаҕаттар, араас үчүгэй тутуулар Аар баҕах, олоҥхо балаҕана тутуллан барбыттара. Дьэ ити үрдүк уоруна моллоонугутта алтыһыым аҕаламмыт эбит. Онтон дьэ 1999 сыллаахха ааспыт үйэҕэ дойдубар культураҕа үлэлии кэлэбин. Онно Хуорун Омоллоон Хадаайы музейыгар диэн Ытык Күөлгэ эмиэ аһаҕас искусство, литература. уонна музыка музейын тэрийбитэ. Онно кинини кытта сүрдээх элбэхтэ алтыспытым. Киэн туттарым диэн Егор Жирков ким Петр Алексеев-Хос дириэктэрэ ытык кырдьаҕаспыт эппитэ: «Дьэ, Виталий, бу Хадаайы музейын республиканскай статус бэрдэрэргэ үлэлэһэҥҥин, бу республиканскай статустаах музей буолар буоллаҕына, дьэ мин эйиэхэ илиибин да биэриэм, эйигин өйдүөм, өйүөм» диэбитэ. Онон дьэ ити Хадаайы музейын, оттон Суорун Омоллоон бэйэтин улахан аатынан да буолуо, мин культураны халайа олорон ити улахан эйгэни биһиги культура үлэһиттэрэ толорон турабыт. Билэн турар улуус администрацията көмөлөстөҕө. Дьэ онно биир түүн Дмитрий Кононовичтыын Хадаайыга хоннубут. Литература туһунан кэпсэтэбит, күөгэй иһии, көбүрдээх лэппиэскэ иһии. Ону миигин үөрдэн турар, бу литератураны өйдүүр эбиккин, билэр эбиккин диэн үрдээх үчүгэйдик кэпсэппитигэр мин наһаа улаханнык махтанабын. Түүн 2 чааска тахсаммыт Хадаайыбыт музейын устун үрүҥ түүн этэ. Хаамыстыбыт, дьэ Виталий бу манан куобахтарбытын манна ууруохпут этэ, баталах аттыгар кыталыктарбытын туруоруохха диэбитэ. Тулагыга баар мас ууһугар оҥотторбут этэ. Дьэ отукабытын толкуйдааммыт, торумнааммыт барыл оҥорбуппут. Онтон дьэ таҥара дьиэтин аттыгар кэлэн баран эттэ ээ: «Виталий диэн бу дьон биһириир ырыатын айбыт киһигин, элбэх ырыалардааххын, онон миигиттэн көрдөһөбүн диэтэ. Бу таҥара дьиэтигэр эн Таҥара ырыаларын ыллатар ансаамбыл дуу, хор дуу тэрийэрим буоллар диэн соһутта. Мин буллаҕына итинниги истиэмнэ санаабатах киһи уонна оччолорго мин баарынан эттэххэ фольклору чинчийэ сылдьар сиэри-туому, итэҕэли, үгэһи үөрэтэ сылдьар кэмнэрим этэ. Ол курдук олоҥхону, Кудай Бахсыны ойууннааһыны Ол эйгэтигэр, ол толоонугар саҥа киирэн бэйэбитин, бэйэбин хатара сылдьар кэмнэрим этэ. Кырдьаҕастартан үөрэнэн. Инньэ гынаммын бу православие эйгэтигэр, таҥара эйгэтигэр үлэлээ диэбитигэр мах гына түстүм. Ити киниэхэ сөпсөһөр хоруй тута этиллибэтэҕиттэн, баарынан эттэххэ, Дмитрий Кононович миэхэ онтон ыла арыый тымныйбыта, мөҕөрө элбээбитэ. Ол курдук биирдэ тылы чинчийэр институкка Дьокуускайга улахан бырабыыталыстыбаннай мунньахха учуонайдар бөҕө, суруйааччылар бөҕө массыынанан иттим. Дмитрий Кононовичка дьиэтигэр элбэхтэ сылдьыбыт киһибин. Надежда Семеновна Шепелева диэн кэргэнин кытта элбэхтэ үһүөн чэйдээбит, чэйдиир этибит. Дьону ол мунньахха аҕалбыппар, аҕалбытын кэннэ хону мустан аа үөһэ сыанаҕа баар остуолга атааран бараммын бэйэм саалаҕа киирэн олордум дьону кытта. Киһим киирдэ киирээт, бу Тааттаҕа бэйэбит уолбут баар бу. Аа Таатта буолла, культураны салайар уонна бу Иван Васильевич Попов картиннай галереятын үчүгэйдик үлэлэппэтэ, ардахха тэстэ турар. Ити ньирэй диэн улуу үлэлэрэ барыта буорту буолар буоллулар диэн эттэ. Мин Итини бэйэм билэбин, көннөрөөрү сылдьар этим, мөҕүллүбүтүм итиннинэ. Ол гынан баран дьон-сэргэ ортотугар миигин итинник эттэ уонна мунньах кэнниттэн тиийэммин эмиэ ыллым ээ, хайа кэллин дуо диир. Төрүт, төрүт бу миигин сэмэлээбит курдук, миигин мөлтөппүт курдук санаа ханан да суох. Оннук кырдьыксыт киһи этэ. Биир өттүнэн сөп буоллаҕа. Оннук дии дьиэбитигэр эмиэ бардыбыт, илдьэн биэрдим, ол бу эн миигин тоҕо сэмэлээтин игин диэн этиэм баара дуо, уох. Мин балтым Татыйаана Угуйукуна дьиэлэрин көрөр-истэр этэ, дьиэһит этэ, онно буллаҕына дьэ арыт кэллэхпинэ 15 мүнүүтэ хайхыыр, 15 мүнүүтэ мөҕөр. Надежда Семеновна төрдү ону мүчүк гына-гына күлэ-күлэ олорор, онтон мөҕөөрү гыннаҕына хороҕор буойар, чэ ол курдук үчүгэй баҕайытык чээйдиир этибит. Надежда Семеновна биирдэ миэхэ этэн турар, арааһа культура министиэристибэтигэр да опера театрыгар элбэхтэ эппит тиэмэтэ быһыылаах. Бу Виталий Бельканто диэн итальянскай ыллыыр техника баар. Саха оҕолоругар ону тарҕатыахха наада, эн Тааттаҕа аҕалаар ээ музыкальнай оскуолаҕа диэн. Дьэ да мин бэйэм даҕаны сахалыы лирика ырыалары бэйэм дьарыктанар уруок ырыаларбын үчүгэйдик чочуйан ыллаабакка сылдьаммын хантан ол бельканто диэн аан дойду таһымыгар Хаҥыы чыпчаалга сылдьар ырыа техникатын билиэмий? Хата диэн Надежда Семеновнаттан элбэххэ үөрэнним. Ону эмиэ ити ахтан санаан ааһыым. Ол кэмҥэ хуорун омоллоон кириэһилэҕэ хуорханынан бүрүнэн маһыппыта барытын истэ олорор. Ситирдик. Дмитрий Кононовичтыын биирдэ массыынанан куоракка дылы айаннаатыбыт. Онно буоллаҕына баран иһэн фотоаппарааттаах Чурапчыга кэлэн баран эттэ бу тохтоор Виталий аһа ону ити ГАИ аттыгар баар аты мииммит Боотур олорорун хааскайа түһэрдэ уонна бу картиннай галерея сокуонунан сыыһа турар диэтэ. Хаһан даҕаны суолу туора туруоһуохтаах. Кини айаннаан иһэр курдук уһаты туруохтаах диэтэ. Ону мин буллаҕына госслужбаҕа бииргэ үлэлиир үөрэнэр уолаттарбар оччолорго Чурапчы администрациятыгар үлэлиир уолаттарга эттим. Бу Дмитрий Кононович маннык критикэлээн турар, ону эһэ өһүргэммэккэҕит үчүгэйдик таба өйдөөн, итинник уолу туора турбах олоро Тааттаҕа оҕустаах киһи ити уол устун айаннаан иһэр эти көстөр. Бүөтүр Бөтүрүөбүл этэ. Онон инньэ диэбиппэр дьэ билигин ити үөрэбин ээ. Баран истэхпинэ бу Тааттаттан киириигэ көһөрөннөр туруорбуттар. Онно ити арааһа эмэ санааҕар мин этиим уолаттарга тиийэн ити улуустарын баһылыгар этэн ити эйгэ уларыйбыта буолуо дии саныыбын. Дигини Дмитрий Кононович ити сүбэтэ этэ. Ол курдук Чураайта алааһыгар тохтоон эмиэ хааскаҕа түһэрэр, элбэҕи да кэпсээн тиийдибит ээ. Арай паромҥа тиийбиппит биир УАЗик турар, кэнники уолат ойоҕоһугар ойоҕолуу турдум, көрбүтүм эмиэ биир үлэ геройа Кылааккын Үөдэр оҕонньор олорор. Тополинаттан кэлэн эмиэ паромҥа уочараттыы турар. Ону мин санаан ылбытым бу Икки дьоруой ортотугар олоробун. Аа, дьоллоох киһибин дуу, хайдах дуу диэн уонна бу саныыбын аны. Бу дьоҥҥо иккиэннэригэр туспа бэйэлэригэр анал паром да баар буолуон сөп этэ диэн. Хас эмэ чааһы быһа тураммыт дьэ эбэбитин, Өлүөнэ эбэбитин туораабыппыт ээ. Онон Дмитрий Кононовы кытта алтыспытым сүрдээх элбэх, мөҕүллүбүтүм өссө элбэх. Ол барыта миэхэ олохпор оскуола уруок буолбут диэммин киниэхэ улахан махталлаахпын. Күн сириттэн барбытыгар Таатта администрациятын аатыттан атаарар түүҥҥэ дьиэтигэр баран Таатталартан мин хоммутум. Онтон ахсынньытыгар операҕа кэлэммит опера театрыттан дойдутугар Тааттаҕа атаарбыппыт. Онтон төрөөбүт алааһыгар, Ойуун алааһыгар көмүс уҥуоҕун тутан часовня тутуллубута Эрнст Алексеев биригээдэтинэн. Ол тутуллуутугар аһыллыытыгар Засима кэлбитэ. Онно ыытааччынан миэхэ анаабыттара, иннэ эмиэ Дмитрий Кононовы оннук сибэтии гынарга эмиэ кыттыһан турабын. Дмитрий Кононовичтан элбэххэ үөрэммиппиттэн киниэхэ махталым муҥура суох. Биллэн турар, кини миэхэ хомойбута ол картиннай галерея эрэ буолуо да. Биирдэ маннык түгэн баар, оннуттан ахта санаан ааһыахха. Нүһүлгэни Ксенофонт Дмитриевич Уткины Тааттатааҕы духуобунас оскуолатыгар лекция аахтарар идэлээх этим. Онно биирдэ ыҥыраммын эмиэ Таатта дьонугар тыл-өс бөҕө эттэ. Ону буллаҕына Саха сирэ хаһыакка биир балаһаны тобус-толору таһаар бэчээттээбиттэр. Ону ааҕан баран миэхэ эмиэ олус хомойбута. Ону кэлин бэйэм билгэлиирбинэн бу ытык кырдьаҕастар музей эйгэлээхтэр бэйэ-бэйэлэригэр эмиэ итирдик профессиональнай идэтийбит таһымҥа өйдөспөт эйгэлэрэ бааллар эбит диэн онно кыбытыкка киирбиппин өйдөөбүппүн этиэхпин баҕарабын. Оҕо сылдьан сүүрбэ сааспар Ороһуга Үөһээ Бүлүүгэ кулууп дириэктэрдии сылдьаммын Константин Чирээп оҕо педагогикатын Россияҕа оҕотох музейы тэрийбитигэр кыттыһан турабын, онно уотунньуктарга үлэлээн. Нүһүлгэн буллаҕына Ксенофонт Уткин Константин Чиряевтыын үрдээх доҕордуулар этэ. Онон бу эйгэҕэ эмиэ туох эрэ олох буллаҕа дии. Итирдик эмиэ эйгэ баар эбит. Онон Дмитрий Коноһы итирдик биллибэт-көстүбэт эйгэҕэ хомоппут эйгэлээх эбиппин. Ону мин ол билбэт буоламмын инниктэри көрсүбүтүм буолуо, ол гынан баран Дмитрий ким Ксенофонт Дмитриевич Уткин кэлэн Духуобунас оскуолатыгар кэлэн кыттыыны ылбыта, билиитин-көрүүтүн кэпсээбитэ олус үчүгэй этэ. Өлөксөй Убаров, Константин Винокуров, бары Мандар Уус, бары сылдьыбыттара дии. Онон хайдах эрэ итини мин эмиэ Дмитрий Кононович хомолтотун соччо ылыммаппын курдук. Итирдик Дмитрий Кононовичтан элбэххэ үөрэммиппин махталбын инник кэпсиим. Аны билигин кыраайы үөрэтээччи Дьөгүөр Дмитриевич Ондуруһап туһунан кэпсиим. Бу ытык кырдьаҕас миэхэ олохпор биир хаам улахан билиини-көрүүнү, олоҕу атын өттүттэн аҕыс кырыыттан көрөр эйгэни, ол аата символларынан, бэлиэнэн толкуйдууру үөрэппит кырдьаҕас буолар. 1999 сыллаахха Михаил Александрович Протодьяконов оччолорго Таатта улууһун администрациятын холбуйааччыта, улуус баһылыгын холбуйааччыта ыҥырыытынан дойдубар үлэлии кэллим. Онно буоллаҕына эргэ театрга икки этээстээх мас театрга Михаил Александрович дьон бөҕө муста. Тобус толору, ыы-быччары дьэ саалаҕа толору киһи кэлэн олордо, дойдум дьоно Таатталар. Онно мин этэр этиилээх буоллум. Дойдубар үлэлии кэллим, Алаас академиятын тэрийиэхпин баҕарабын, духуобунас оскуолатын тэрийиэхпин баҕарабын диэн саҕалаатым. Ол тугуй диэн ыйытыыга хоруйум буллаҕына, культура, үҥкүү, ырыа, Саҥа дьыл, Кыайыы күнэ, ыһыах эрэ буолбат. Биһи төрөөбүт дойдубут историятын билэр туһунан ытык ирдэрбитин аат салаан чинчийэр гына былааннаахпын уонна нэһилиэк аайы бэйэлэрин нэһилиэктэрин туһунан кинигэлэри бэчээттииллэригэр мэҥэ таастар памятниктар туралларыгар Сүбэ-саргы ону үлэлэтэргэ, ону салайарга кыттыһа кэллим диэн. Дьэ, доҕор, Дьөгүөр Дмитриевич Ондуруоһап ити этииттэн миигин сүрдээх чугастык ылыммытын кэлин кэпсиир этэ. Дьиэтигэр сылдьар буолбутум, экспедициябит саҕаламмыта. Ол курдук Таатта улууһун быттыгын хонноҕун барытын Дьөгүөр Дмитриевичтиин биһи кэрийэ сылдьан үөрэппиппит, чинчийбиппит. Кини барытын дьиҥинэ бэйэтэ архыыбынан даҕаны бэйэтэ инник кыраайы үөрэтэринэн даҕаны интириэһиргиир билэр эбит. Урут сылдьыбыт да сирдэригэр, сылдьыбатах да сирдэригэр сылдьан үөрэр-көтөр да этибит ээ. Сүрүннээн Мандар Уус, Эрнест Алексеев, Дьөгүөр Дмитриевич мин сылдьааччыбыт. Уонна кыттыһар этилэр оскуола учууталлара уонна Николай Ефимович Попов үрдээх элбэҕи көмөлөһөр этэ. Ситирдик биһиги экспедициялээх этибит. Таатта улууһун эрэ барытын кэрийбэтэхпит. Биһиги Чурапчыга Сэһэн Болону чинчийэ сылдьыбыппыт, Одьулуунунан, Дириҥинэн уонна Мэҥэ Хаҥалас уонна Уус Алдаҥҥа Тандаҕа тиийэммит Билир алааһыгар Дьэ билигин икки үйэ буолан эрдэҕэ дии. Хаалласкай кулууба олорбут балаҕана билигин да турар. Ол икки үйэлээх балаҕаҥҥа тиийэ сылдьыбыппыт. Бу мин харыһым 22 сантиметр. Ол аата бу 66 абачча кэтиттээх мастарынан, тиит маһынан. Үрүтэ даҕаны, ойоҕоһо даҕаны иккилии хос ууруулаах, дьикти балаҕаҥҥа дьэ сылдьан турабыт. Кыыс хаппахчыта билиҥҥи миэбэллэр курдук этэргэ дылы бириитирэ, лиэзбиэтэ эрэ батар курдук оннук үчүгэйдик буотун оччолордооҕу идэтийбит мас ууһа туппут эбит. Дьэ ол балаҕанын ким сылдьыбатах баран көрүн диэммин Ити билир балаҕанын көрбөтөх киһи саха буолбатах диэхпин да баҕарабын. Соҕотох балаҕан хаалла инник улахан. Онно Дьөгүөр Дмитриевич дьэ кини сэрии иннинэ 38 сыллаахха да хаһан сылдьыбытын кэнниттэн бара сылдьыбытын кэпсээбитэ. Уонна хас сылдьыбыт нэһилиэгин аайы киэһэ кулуупка дьону кытта муһуннахтарына, кинини сир түннүгэ диэн тоҕо ааттыыллар диэтэххэ, аҕа уустарынан дьарыктанар этэ кини. Аҕа уустарынан, архыыбынан даҕаны, бэйэлэрэ кыраайы үөрэтэр кинигэлэринэн даҕаны, инньэ гынан ээ эн хайа кырдьаҕаскыный диэн аат ааттаан баран ээ ол алаас оҕотоҕунна ээ маннык маннык эн төрүттэрин маннык төрүччүн эйиэнэ маннык диэн кэпсээн биэрдэҕинэ Мандыр Уус Биһайас төбөбүтүн быһыргыстыр этибит сөҕөр да махтайар да этибит. Ити баар эйгэ. Аны сыыппаралары барытын нойосуус билэрэ. Онон Дьөгүөр Дмитриевичтэн мин элбэххэ үөрэммит киһибин, баары баарынан этэбин, дьиэтигэр элбэхтэ сылдьар этим, сарсыарда уон чааска арыт дьиэтэ хатааһыннаах буолааччы, ону мин билэр буоламмын, тэлгэһэ чаас аҥара сылдьааччыбын, оччоҕо дьэ үһүйэ баайа аһар. Кини түүнү быһа үлэлээбит кумааҕыларын ыскаапка күлүүһүнэн хатыыр идэлээх этэ. Гаражка барыта сурук-бичик, дьааһыктар бөҕө баалларын өйдүүбүн. Онон ити Юрий Дмитриевич төһө даҕаны оччолорго аҕа уонун быдан ааспыт киһи эрээри ити докторскай үлэлэр үлэ ыытарын кыайан биһиги ону ситиспэтэх дьоммут. Бэйэтэ сүрэҕин баҕатынан хайдахтаах курдук кылааты Тааттаҕа эрэ буолуо дуо, саха норуотугар хаалларбыт ытык кырдьаҕас буоларый. Онон мин кини үөрэнээччитин курдук саныыбын, сананабын уонна олус махталлаахпын. Кини кэргэнэ, балта Вера Чахова диэн учуонай чүөчэ арыт кини дьиэтигэр кэлэн кини кумааҕыларын бэрийэр этэ, сааһылыыр этэ. Былыргы сэһэннэри, тэппэннэри, өс хоһооннорун, бэргэн этиилэри, чабырҕахтары, сиэри-туому итэҕэли барытын дьэ сааһылыыллар быһыылаах этэ. Кэлин Аграфена Аржакова үлэлэһэ сылдьыбытын билэбин. Сити кирдик. Тугу элбэҕи истиэмий дьигинэ Дьөгүөр Дмитриевич Сондуруоһу биһиги таатталар. Үчүгэйдик чинчийэ иликпит. Сөп. Аны билигин кэпсиэхпин баҕарабын Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев туһунан. 1985 сыллаахха туохха Бэстээх кытылыгар трамвайга хойутаан тиийдибит. Мааччаҕа Лөгөнтөй диэн ытык кырдьаҕастыын. Кини уола мин табаарыһым, мин ырыа ансаамбылбар барабанщигынан оонньуур уол. Кэргэн ылан һыбаайбатыгар ас ыла баран иһэбит. Лөгөнтөй буоллаҕына райпо үлэһитэ, туох да дьиэтэ эргиэн эйгэтигэр ытыы иһэбит киһи. Акыл эттэххэ. Трамвайбыт бараҥаалла арай кытылга буолга тохтуу түстэ, сүөйбэ көстүүмнээх, кырыһы баҕайы көнө баҕайы киһи тахсан кэллэ. Ону мин бу сэрии бэтэрээнэбин, Михаил Ефимович, трамвайбыт ол барда диэбитигэр өйдөөтүм киирэн олорун ээ бу уол бассыа этэ хөп хөп диэтэ. Онно дьэ баран иһэн ол ити 85 сыллаахха мин чороон ансаамбылга оонньуур эбиппин. Ону бу тоҕо эн уһун соҕус баттахтаах киһигини ээ музыкааммын диэтим. Оҕонньорум буоллаҕа миигин атахха тэбэ олорор. Көнөтүк олоро диир, улахан тойон иннигэр дьэ сөп диэбит курдук олоробут. Сити кирдик биһи чугас аан бастакы билсиһиибит инник хаалламмыта. Кини онно тыа хаһаайыстыбатын миниистирэ этэ. Онтон сыллар ааһаллар. Дьэ быһа кэпсиим. 2001 сыллаахха Михаил Ефимович Николаев бары миниистирдэрин илдьэ сүүрбэччэ буолан Таатта улууһугар кэллилэр. Первый нүөмэрдээх оскуолаҕа Алампа оскуолатыгар норуоту кытта көрсүһүү буолла. Ол бэҕэһээҥҥитигэр улуус баһылыга Георгий Дмитриевич Никитин миэхэ сорудах биэрдэ. Эн, Виталий, Ойуунускай аатынан театр тутуутугар дакылаатта бэлэмнээ диэн. Сөп диэтим, бэлэмнээтим түүнү быһа. Онтон сарсыарда ол дакылааппын аахтым. Михаил Ефимович бу Тааттам дьонун аатыттан этэбин Икки этээстээх, икки мэндиэмэннээх Ойуунускай аатынан мас театрбыт эмэҕирэн, эргэрэн бүттэ. Бу улуу киһи, автономия тэрийбит киһи, сити бары билэрбит курдук элбэҕи кэпсээтим. Саха бырабыыталыстыбатын бастакы бэрэссэдээтэлэ, бастакы үөрэхтээх учуонай, олоҥхо Бүгүн Ньургун Боотур олоҥхо ааптара. Онтон да элбэх өттүн бэлэмнээбит киһи оччолорго эдэр баҕа киһи эрчимнээх баайытылбынан эттэҕим дии. Дьон ытыс тыаһа олоҕо олордум, дьиэбэр кэллим. Төлөпүөн тыый. Оччолорго дьиэ төлөпүөнэ. Виталий кэл диэтэ. Георгий Дмитриевич Никонов улуус баһылыга эрийэр эбит. Эйигин президент ыҥырар диэтэ. Ону мин соһуйдум уонна күллүм. Георгий Дмитриевич наһаа көрүдьүөстээмэ хата миигин. Культура начальнигын хайдах президент ыҥырыай диэтим. Киһим иккистээн эмиэ үчүгэйдик эттэ, үһүстээн кыыһырда. Былаас кэл диэтим батта, улуус баһылыга Никонов этэбин диэтэ. Хайыахпыный да, көстүүммүн иккистээн кэтэн бараммын дэ тиийдим. Тиийбитим Райпо туох баар бастыҥ аһа барыта кэлбит, туох баһахалыы ас барыта Төкүгүрдэ лэппиэскэттэн аҕалан, аҕаламааттан аҕалан, хоботтон аҕалан, куобах кус этэ аҕалан, туох баар барыта барыанньа тойбоҕо буотарах эҥин барыта. Үөгэй суорат. Дьэ да Дьэ, далбарга түбэстим, байааннаах хат диэбит аны Георгий Дмитриевич. Аны Георгий Дмитриевич хаҕалаан баран, мин билиҥҥээҥи өйдөөбөппүн, хоһугар киирдэ дуу, администрация баран үлэлии барда дуу, биһи биэс аҥаар чаас устата кэпсэтэрбит тухары уһуоҕа. Дьэ да, Михаил Ефимович дьэ, дакылааккын сөбүлүү иһиттим диэн буолла уонна дьэ бу Кэпсэтиигэ ыҥырда. Дьэ оннук тиийбит эбиппин. Дьэ биһи литература туһунан, искусство туһунан, култуура туһунан. Онно миигин бэйэбин ыйытта элбэҕи, тугу эрэ ырааҕы саныыр курдук арай. Аны байааммынан үс ырыаны ыллаатым, аҕам алааһын, Таатта үрэх үрдүгэр бэйэм ырыабын ыллаатым. Эҥээрэр Патриотическай ырыалааххын дуо даа диир. Ол дьону саха гимнин билбэппиттэн дьэ кыһыйдахпын. Ыллаабатым. Оннук. Уонна дьэ Өксөкүлээх Өлөксөй интеллигенция уһуругун бу мин Саха сирин салайар программам диэн кэпсээтэ. Мин бэйэм киллэрэн да биэрдим быһыылаах. Билэр эйгэбиттэн тыл бырахсаммыт, сүөл баҕайытык өйдөһөн-өйөһөн, аны бу президент курдук буолбакка хайдах эрэ сүөл баҕайы аҕалыы убайдыы кэпсэттэ ээ. Мин кэлин буотун кэлин чугасыһан хааллым. Инньэ гынан убай быраат курдук кэпсэттим. Бу президени кытта да. Анаан көрдөххө дьиибэ. Онтон Мелодистар сойуустарын туһунан кэпсэтибит. Настаа Варламова оччолорго дьүөгэм, мин киниэхэ дьиэтигэр наар сылдьар этим. Онно дьэ бу кыһалҕалар баалларын эттим. Настаа миэхэ кэпсиир этэ буоллаҕа. Уонна литература хайдах хайдыахтааҕы сүбэлэһиэххэ диэх курдук оннук киһи санаатын истэр эбит. Төрүт биирдэ даҕаны хаҥарар кэммэр быспат, наһаа ис культуралаах, наһаа үчүгэйдик туспа-хаптан олоро кэпсэттибит онно. Онтон эттэ Виталий, 5 аҥаар чаас кэпсэттибит. Баҕайах чааһынан 8 чааска администрацияҕа миниистирдэр уонна эһиги улуус салалтата көрсөбүт ээ бүтэрбит дуу диэтэ ээ оннук диэн буолла оннук дьэ киһим утуйа киирдэ мин оҥостоммун байааммын иҥин уҥаммын таххаары турбутум арай Чөркөөхө биир дойдулааҕым Лидия Богатырева сөрүө Михаил Пимовичка анаан сөрүө үчүгэй баҕа маннык истиэнэҕэ ыйыыр оҥоһуу биэрдэ. Мин буллаҕына ону ыламмын хайаатым. Бу да этика, этикет диэни билбэт эбиппин этэ Политика диэнин оччолорго билигин киирбэт буоллаҕым. Испаниятын тоҥсуйа хаайдым. Бу президеним да Утуйаары туран киэһэ киирэн кэллим чэ, быһатын эттэххэ. Онно таҥаһын аҥарын устубут, киһибин дьэ барытын көрүҥүн көрдүм уонна күлэ-күлэ эттэ умнан кэбиспин Михаил бырастыы гын диэтим, ону иннэ ууран кэбис диэтэ. Чөһө 8 чааска көрүстүбүт. Миниистирдэр биһиннибитигэр олордулар, бэйэ улуус администрацията маннык олордубут, ону буллаҕына бэрэ да бары эргимтэ курдук олорун эрэ диэн миниистирдэрин хайаата хэмэлээтэ. Дьоммут олоппосторун ыланнар биһиэхэ утары олордулар. Дьэ бурдук төгүрүмтэ буоламмыт дьэ кэпсэттибит. Дьэ онно эттэ, Маргарит фондата баар да? Баарбын диэтэ. Тутуу миниистирэ баар да? Баарбын диэтэ. Сөп. Ойуунускай аатынан Таатта театрыгар 30 мөлүйүөнү көрүн. Бастакы кэрчиккэ оннугу көрүн диэтэ. Да да, үрэҕин биллиргэс буола түстэ. Эрэйэбин Георгий Дмитриевич буоту миинээ үөрбүт буолуохтаах. Онон дьэ кини дакылаат оҥор диэтэх этэ. Мин буллаҕына оттон ону кырдьык кэпсэппит-ипсэппит киһи баары баарынан эттэххэ барытын кэпсэтэн-ипсэтэн санаатын ылан ол эйгэтин оҥорбут киһи буоларым быһыытынан ити таас театры туттарыыга улахан кылааттаахпын диэммин авторитетын этэбин. Ол кырдьык. Эһиилигэр 2002 сыллаахха Ойуунускай аатынан театр үлэҕэ киирбитэ. 8 ый тутуллубута. Онно Михаил Ефимович уларыйан, лиэнтэни кэлэн Вячеслав Анатольевич Штыров быспыта. Георгий Дмитриевич буоллаҕына туохха Хабаровскайга постпредствоҕа баран эрэр кэмэ этэ, ол гынан баран кини эмиэ кэлбитэ. Онон биһиги курдук үһүөн, төрдүөн уонна кининээҕэр курдук тураллара лиэнтэ быһыытыгар онно хаатыска баар. Ити биир үчүгэй түгэн. Ону Михаил Ефимовичка итирдик улахан махталлаахпын дьонум-сэргэм аатыттан уонна тус бэйэбэр улаханнык туһалаабыт киһи буолар. Кэлин Михаил Александрович Протодьяконов улуус баһылыга буолбутугар балык олбуйааччыта бастакы олбуйааччы Каприн Гаврил Иванович этэ. Ону кини эппитэ, этэр этэ. Виталий эн хайаа диир. Михаил Ефимович эн арыаллыыбын диир. Эн ыраах сиргэ-уокка сылдьыбыт киһигин, үчүгэй баҕатык эйигин билэр, онон эн арыаллыыгын, ону этикети хайдах тутта-хапта сылдьары билэҕин диэбит курдук дьэ. Инньэ гынан дьэ Чөркөөххө бардыбыт. Чөркөөхтөн өссө массыынанан бэйэм аҕаллым быһыылаах этэ. Хайдах оннук өйдүүбүн, тоҕо диэтэххэ кини кэннигэр олорбута. Ону эмиэ дьиибэргии санаабытым. Хайдах мин бу президент ити тугу бутуйдум? Кини Совет Федерации үлэлии сылдьар кэмигэр эбит, президент буолбатах. Онно ким киэһэ массыынатынан ыла ким кэлбитэ. Маҕабыыһын Виктор Петрович. Кини көмөлөһөөччүтэ, доҕоро. Итирдик, ити буккуйа тэккиэ кэпсээтэххэ, Совет Федерация сылдьан эмиэ кэлэригэр мин көрсөр этим. Үрдээх элбэхтик бииргэ аһыыр этибит. Онно сылдьан эттэ. Киэһэ Ытык Күөлгэ ити уулуссанан иннэ хаама сылдьабыт администрация диир манна ханна памятник туруохтааҕый, манна туох буолуохтааҕый диэн ыйыталаһа сылдьар кэмигэр мин кэпсээтим, онно эттэ. Виталий, кэлин кинигэ суруйаҕын дуо диэтэ. Аата биир кинигэм туохха сытар ээ диэтим. Бичик кинигэ кыһатыгар сытар этит. Алта сыл сытар диэт. Хаччыта кыайан кыаллыбакка миэхэ киирэ сылдьаар диэтэ. Доо соһуйдум аха. Дьэй, өр-өтөр буолбата да куорат диэки түһүү буолла. Арай баран иһэммин аны бачыыҥкабын тоҕо тэбэн истим, тумсун атаҕым тарбаҕа тахса сылдьар, оннук килиэйэ хоммо аалла. Ону дьиэбэр да барбата. Туох да оннук баҕа көрсөр санаам уонна хайдах эрэ маннык бу билигин көрсүбэтэхпинэ хайдах эрэ барыта кэлин мөлтөөн хаалыа диэбит курдук. Быыл боҕобун быһыылаах дьэ тиийдим. Ону буоллаҕына тиийбитим кабинетыгар уочарат бөҕө. Ульяна Винокурова, ЕГСХ ректор Владимиров, депутаттар игин бөҕө бааллар. Ону мин былаана секретарга кэлэммин эттим. Михаил Ильич миигин ыҥырбыта диэтим, Виталий Власовтан Тааттаттан кэллим диэн. Уонна бэйэм оннукка тиийэммин, бачыыҥкабын кистээн олоробун. Ону буллаҕына, чүөчэм кабинекка киирэн баран, хуптум инники хааман кэллэ. Дьон барыта көрөн олорор. Киирэр үһүгүн диэтэ. Тыы, да кэлбитим мүнүүтэ да буолбата. Киирбитим норок улахан маа кабинекка остуолга олорор. Наһаа үчүгэйдик көрүстэ. Ону бачыыккабын кистии-кистии тиийэн олордум. Үчүгэй баҕайытык Михаил Ильич аны уһун кэпсэтээри гынна киһим. Ону мин эттим, дьон бөҕө олороллор, барыта биллиилээх дьоннор, тойоттор бөҕө. Виталий кыһаллыма, эн биһи кэпсэтиэхтээхпит диэтэ. Инньэ гынаммыт икки чаас кэпсэтибит. Бу дьонно аһыннахпын да мин. Онно Ханнык эрэ историяҕа кнопканы баттыыр маннык Колодезников киирэн кэллэ. Онно буоллаҕына ыйытар, бу дьон сыыппаратын этэрэ миэхэ маннык туохха диэн этэр. Кэпсэппит темабытыгар киллэрэн биэрдилэр. Дьон өһөхпүтүм да, дьаҕатык да интэриэһин үлэлиир эбит диэн. Онтон иккис кнопкатын баттаата, уонна эттэ секретарьга эттэ икки банкир уолаттары билигин бааргын диэтэ. Дөйөр-өтөр буолбата уон да мүнүүтэ буолбата. Киирэн кэллилэр нууччалар. Знакомьтесь, поэт диир миигин, композитор диир, кинигэ таһаарарыгар көмөлөһүн диэтэ. 200 тыһыынча. Ону дьонуммут анараатык олорон эрэ кэпсэттилэр, хокку баайылар, культурнай баайылар биир ыйынан диэтилэр. Ону киһим хайа Виталий, биир ый кэтэһэҕин дуо диэтэ. Тыы да мин айас. Сүрэҕим айахпынан таххыах курдук үөрүүбүттэн. Уотун тиритэн бардым. Хайа Михаил Ефимович алта сыл кэтэспит киһи биир ый диэн хайдах кэтэһиэм оҕой диэтим. Оннук үөрэн турабын. Ону буллаҕына аны матырыйаалбын барытын таһаарбыттар. Буотун кирпииччэ эһэҕэ. Халыҥнаах поэзия кинигэтэ дьиҥинэ чап-чараас буолуохтаах буолла. Сокуонунан даҕаны этичнэй, тактичнай культура да эйгэтинэн ону миэнэ маннык буолан хаалла. Ону ол хаччы көстүбүтүгэр Михаил көмөлөспүтүнэн, спонсордаабытынан махтанан оннук кинигэ таххан турар. Киһибин диэн. Ити кини спонсордаабыт кинигэтэ. Өр-өтөр буолбата, үлэбэр түлүпүөн, бичиктэр эрийэбит, хаччын түспүтэ, нэдиэлэнэн кэлэн ылаар кинигэҕин диэтэ. диэтэ. Тыһыынча тиражтаах кинигэни баран ылбыппын өйдүүбүн ээ. Дьэ Дьэ онтон Михаил Ефимовичка кэһиилээх тиийэммин оччолордооҕу үс-түөрт кинигэбин барытын аҕалан биэрдим. Онон Ленскэй кыраайга кини аатынан музей баар. Төхтүргэ, төрөөбүт дойдуга Чапаеваҕа үөрэх кыһатыгар онно учуонайдар, кандидатскай көмүскүүр устудьуоннар игин бөҕө бааллар. Ол музейыгар онно мин кинигэлэрим билигин даҕаны долгуйга тураллар үһү дьонтон истэбин. Онон Михаил Ефимович миэхэ тус олохпор даҕаны, Тааттам дьонугар даҕаны уонна оттон бу Саха сирин, Саха Республикатын хайдахтаах курдук кини баарыгар үчүгэйдик салайбытын хайдах умнуохпутуй доҕоттоор. Хайдах курдук дьон-сэргэ кинини ытыктыыр этэй? Ханна да буоллун, улахан хаалаҕа буоллун, ыһыахтарга буоллун, кини киирдэ да бары туран кэлэр этибит. Ким да биһини тур диэбэт этэ, ким даҕаны оннук үөрэппэт этэ, ис сүрэхпититтэн. Оруосу сүһүөххэ туран бары көрсөр, оннук толло ытыктыыр бастыҥ президеммит этэ диэн этиэхпин баҕарабын уонна кинини кытта кылгас да кэмҥэ инник алтыспыппыттан уонна кини миэхэ улахан өйдөбүллэри, үөрүүлэри бэлэхтээбитигэр махтанабын баҕа буоллаҕа дии. Били ол кэпсэтэ олороммун санаабытым. Баһылалта эйгэтигэр үлэлиэххэ сөп дуу диэх курдук санаан ылбытым уонна кырдьык 2002 сылга улуус баһылыгар быыбарга кыттан турабын. Онно Михаил Александрович Протодьяконов кыайбыта. Биһиги үс киһи Михаил Михайлович Суров, Николай Николаевич Кулааһынап уонна мин үһүөн холбообут куоласпыт Михаил Александровичка тиийбэтэҕэ. Онон айас ырааҕынан кыайан кини улуус баһылыга буолбута. Эҕэрдэлээтэхпит дии. Итирдик. Михаил Ефимовичтан ыйыппытым туох диэн арба. Бу Таатта улууһуттан тоҕо бырабыыталыстыбаҕа биир даҕаны салайааччы үлэлээбэтий? Ама дьоҕурдаах, талааннаах, аҕалаах-эҥэлээх, өйдөөх киһибит суох дуо дии. Ама историябыт эппиэттээбэт дуо? Бу Таатталары бастакылар диэн наараатыыллар. Бастакы учуонай, бастакы тустуук, бастакы поэт, Саха театра бастакы Алампа. Ити бүгүн улахан инник историялаах дойдуттан хайда биир киһи үлэлээбитий диэбиппэр кини хайда эрэ маннык эттэ Баһылай Хааскыҥҥа мин көмөлөһө сатаабытым дии. Онтуката буоллаҕына Холбоско үлэлээбитэ буолла. Хайда эрэ арыый кыра. Дьэ бэйэтигэр ылбыт эбитэ буоллар ол атын өйдөбүл буолуо этэ. Онон буоллаҕына Михаил Ефимович иннэ Тоҕо Таатталары ылбатаҕын үчүгэй эппиэти хоруйу биэрбэтэх эбит. Билиҥҥээҥҥи ылла правительствоҕа администрация президента Таатталар айас биир икки киһи баар. Ол хонолтолоох. Аны Манныгы кэпсиэхпин баҕардым. Мин биллэн турар ытыктыыр киһим буоллаҕа дии. Биллэн туран үйэм тухары махтанабын. Бу Олоҥхо театра бастакы диэбиккэ дылы бастакы дириэктэрэ оҥорбут киһи Андрей Хаабыс Барыыһап буолар. Кини кинини эрдэттэн билэбин, испиктээкиллэрин көрөр этим. Мин филармонияҕа үлэлии сырыттахпына культура миниистирэ буолбута, эдэр киһи кэллэ диэбиттэрэ. Дьэ ол курдук Кинини истэр этим. Арай биирдэ 2000 хаска эбитэ буолуой ити Мин Москваҕа үөрэхпин бүтэрэн кэлбиппэр көрсө түстүбүт уонна Саха театрыгар буфекка үчүгэй баҕа остуол тэрийэн чэйдээтибит. Онно кини эттэ, Виталий бу Олоҥхо театрын Тэрийиэхпин баҕарабын. Онно баҕар эйигин дириэктэринэн оҥороору гынабын. Сөбүлэһиэн этэ дуу диэтэ. Ситирдик кэпсэтиибит тиэмэтэ. Ол дьиҥэр оттон кини миэхэ наар культураны салайар даҕаны Тааттаҕа кэлэр этэ. Иккитэ-үстэ кэлэн хоммута. Степанида Ильиничналыын кэргэнинээн кэлэн хоммута, биирдэ замынныын кэлэн эр киһилиин хоммута уонна Саха театрын театральнай режиссерын кытта кэлэн эмиэ хоно сылдьыбыттара. Онон миэхэ наар хонор этэ. Уонна Дэлби дьиктиргиирэ бу хайдах эн олоҥхо диэн уулуссаҕа олороҕунуй, устуудьуйан эмиэ олоҥхо диэн ааттаах, ээ, олоҥхо да олоҥхо диир. Ону мин этэбин бу 1963 сыллаахха Ойуунускайдаах ааттара сөргүтүллүбүтүн кэннэ 63 сыллаахха кини 70 сылыгар Ойуунускай 70 сылыгар балаҕанын Чөркөөхтөр сөргүппүттэрэ диэн. 73 сыллаахха 80 сылыгар ыһыах буолбута диэн. Аты биллэн турар ардах бөҕө түспүтэ, Ойуунускай төрүт мэһэйдэспитэ. 90 сылга 83-кэ Ытык Күөлгэ мин Ытык Күөлгэ үлэлиир этим, онно үрдээх үчүгэй ыһыах буолбута. 93 сылга Ельцин кэлбитэ. Онон ити Эйгэлэригин барытын биһи ырытар этибит, кэпсэтэр этибит. Сарсыарда тураммыт оһох иннигэр оһох тыаһын истэ-истэ кэпсэтэр этибит. Онно дьэ арай биирдэ биир сарсыарда киһим просто дьэ үөрбүт көппүт аххан Хадаайы музейа миигиттэн 300 эрэ миэтэрэ диэбиттэ. Онно тиийбитим Өксөкүлээх Өлөксөй балаҕана умайан турар эбит. Көмүлүөгүн оһоҕо туох да дьэ тыһыргыаххан турар эбит. Ээ, Көстөкүүн Винокуровтан испит. Ону да кэлэн үөрэн-көтөн кэпсээн. Наһаа үчүгэй сыһыаннаах этибит. Андрей Аһаҕастыын Оттон билигин туох куһаҕаннаах сыһыаннаах буолуой гынан баран хомолтото диэммин Олоҥхо театрыгар үлэлээн эрэ бүттэҕим дии ол. Ол кыра дьыала. Чэ Онтон Тааттатааҕы духовнай оскуолата диэни тэрийбитим диэн кэпсиибин. Тэрбин тириһиргиир хайыыр 2000 сылларга. Чэ итирдик. Онон биһи олоҥхо сэлиэбир буолуон иннинэ таатталар олоҥхонон били оҕонньорбут баар буолан сир түннүгэ оҕонньор этэргэ дылы 73 сыллар барыта олоҥхо туһунан кинигэлэрэ, ыстатыйалара буолмай баар буолла. Бүгүн Дмитрий Сондуруһап. Ол үөрэнээччилэри буоламмыт хаҥабыт иҥэбит барыта олоҥхо этэ. Ону Андрей Аҕабыс айас маҥкыйатыгар хаалларбыта. Уонна то бэйэтэ даҕаны бүтүннүү ол Таатталартан сүһэн ылбыт диэн буолбакка, кини бэйэтэ 2000 сыллаахха Кыыс Дибилийэ диэн улахан испиктээк туруоран олоҥхо эйгэтигэр эмиэ бэйэтэ санаалаах. Онон биир кэмҥэ Таатта улууһун кытта кини тэҥҥэ олоҥхо эйгэтигэр киирбит эбит диэн мин бэйэм ылыктыыбын. Ол гынан баран биһиттэн туһаммыта баара буолуо, ону бэйэтэ мэлдьэспэтэ буолуо дии саныыбын. Духуобунаска даҕаны, олоҥхоҕо даҕаны. Ситирдик уонна Мин киниэхэ махтанарын ити, оттон уонна кини үлэлиир хайысхата, истиилэ диэххэ буотун ураты, дьиибэ баҕайы. Биир хамаанданы үлэлэтэр, суруога бүттэҕинэ атын хамаанда кэлэр, сотору өссө атын хамаанда кэлэр. Кинини хайысхалаах үлэлиирин Кэлин уонча сыл буолан баран мин өйдөөбүтүм. Оннуттан миигин 12 сыл үлэлэтэн баран ону даҕаны бу дириэктэрдээн бүт бу Олоҥхо театрыттан бар диэбэтэҕэ. Үчүгэй баҕайытык илиитин ууммута дьиҥэ. Ону дьоҥҥо-сэргэҕэ барыта баарынан кэпсиэххэ наада. Үчүгэйдик сыһыаннаспыта эн миэхэ Олоҥхо театрын музыкальнай салайааччытынан хаал, түөрт аттестацияны быһа бу дириэктэрдээн олордун атын улуустан олоруохтаахтар игин диэн өйдөбүлү биэрэрин киһи хайдах өйдүө суоҕай сөп буоллаҕа дии. Ону мин буоллаҕына уолҕамдьы санаабар этэн кэбиспитим. Бу чэ миигин баһыйар киһи кэллэҕинэ сахалыы тылы имитэр, сүрдү бу олоҥхо эйгэтин миигин оттон баһыйар киһи баар буолла. Ким эрэ аҕал, ону мин көрдөхпүнэ ис сүрэхпиттэн туораан биэриэм диэх курдук. Уох дьону ити бүтэһик сылларбытыгар баары-баарына эттэххэ, утарсыылар барбыттара. Мин наһаа театральнай буолла, атын суолунан баран иһэбит диэн бэйэм санааларбын этэр буолбутум. Иван Иванович Попов Чөркөөххө баар этнография музейыгар баар сахалыы таҥастары уруһуйдаабытын көрөҕүн. Барыта бухатыыр-бухатыыр курдук. Олоҥхо диэн хорсун быһыыны оҥорор улахан айымньы. Дьону-сэргэтин көмүскүүр бухатыыр туһунан ону биһиэнэ барыта атын эйгэ буолла. Хороҕо бухатыырдарбыт да суох курдук. Театральнай баҕайы буолан хаалла. Хайда эрэ итэҕэл, сиэр-туом, үгэс эйгэтин ыйга биирдэ киллэриэххэ иннигин диэн дьэ бэйэм санааларбын этэ сатаа-сатаа баран Ити өйдөспөтөхпүтүн этиэххэ дьоҥҥо-сэргэҕэ. Ол гынан баран мин кинини ытыктыыбын. Хайа киһи ытыктыы оҕо холобура этэргэ дылы Алампа Саха театрын бастакы дириэктэрэ Былаат Виталий Олоҥхо театрын бастакы дириэктэрэ дии. Аҥардас ити аакка-суолга тиксиигэ даҕаны итини кини ытыктаан Ыҥырбыта даҕаны уону уонтан тахса сыл үлэлэппитэ даҕаны улахан суолталаах дии саныыбын. Тоҕо диэххэ кини эппитин курдук туоратар эйгэлээх гынан баран миигин биһи хамаандабытыгар диэххэ бөлөхпүтүгэр 13 киһи этэ кинилиин. Бэйэтэ тоҕо эрэ оннук наарталар этэ. Онон мин 12-һинэн миигин утаарбыта. Онон эмиэ ити итинэн да көрдөххө кини Ол маннык биирдэ да этиспэтэх дьоммут, биирдэ да охсуспатах эгэ охсуспатах дьоммут, онон илбиһэ кыырсыы диэн суох эрээри олоҥхону атын көрүү баар этэ диэххэ. Баарына эттэххэ сахалыы тыыннаах буолуохтаах диэн этэр буоллаҕым мин. Кини буоллаҕына аныгы үйэҕэ дьону тардарга өссө атын эйгэлэри холбоон синтез оҥорон, фьюжн оҥорон аныгы да дьоҥҥо араас омуктарга да барытыгар тиийэр гына оҥоруохха сөп диэн этиилээх. Ону буллаҕына ол итирдик глобально, ол аата далааһыннаахтык, дайбааһыннаахтык толкуйдаатахха кини этиитэ сөп буолуо гынан баран Мин сахалыы тыын диэни тутуһаммын оттон кылгас сонноммут киһибин диэххэ. Онон Андрей Аһаабыска махтанабын. Бу Олоҥхо театрыгар миигин уһуннук тулуйан илдьэ сылдьыбытыгар диэн. Уонна оттон көрүсүөххэ дорооболоһобут. Туох да оннук туох. Ол идиэйэлэрбит атына атын буоллаҕа дии. Баарынан эттэххэ, мин Олоҥхо театра киирэрбэр сахалыы тыыннаах дьоннор, ону бу Андрей Аһаабыс кэпсэтэ иликпин, музыканнар, худуоһунньуктар, уустар бары утарбыттара. Бу эн тоҕо Олоҥхо театра Андрей Аһаабыска киирэҕин диэн. Тоҕо диэтэххэ кини театры эрэ өйүүр диэн. Ити этиигэ кырдьык баар. Композитордар игин атарахсытыллыбыт эйгэлэрэ наһаа элбэх. Олоҥхо нөҥүө итилэри барытын түмэн үлэлиир эбитэ буоллар өссө үчүгэй буолуо этэ. Ону булла кини театр, театр, театр уонна өссө төгүл театр. Ол да буоллар махтанабын. Аны биир киһи музыкант буоларым быһыытынан биир киһиэхэ кылгастык махталбын этэн хайаан ааһарыахтаахпын Николай Ефимович Попов. 15 сааспар миэхэ Таатта хоппуос рабочекома буола сылдьан почтанан суруттаран акустическай мас гитара бэлэхтээбитэ. Бу кыра оҕоҕо хайдахтаах курдук үөрүүнүй, долгутуулааҕый. Ити миэхэ сүрэхпэр ыйда. Билиҥҥээҥҥи ылы бу һэт туоммар барбыт киһи бу гитаралыы сылдьабын. Аны ыллаҕына 1982 үс сылларга Николай Ефимович Попов Таатта улууһугар, оччолорго Алексеевскай улууска Пестеряков улуус баһылыга буолан олордоҕуна культура начальнига этэ. Ону буллаҕына мин аҕам табаарыһа уонна кини кэргэнэ мин учууталым да буоларынан бэйэтэ Чөркөөххө үлэлээбит киһи буоларынан мин кини үчүгэйдик чугастык билэр буоламмын көрүстэҕим аайы уулуссаҕа да буоллун, ханна да буоллун, бэл оннооҕо биирдэ туалекка киирэммин Николай Ефимович хаһан хаччыгын биэрэҕин, аппаратура баран атыылаһыам этэ буоллаҕа дии. Ону киһим Власов айыы Мин улуус баһылыгын эн миигин онно-манна күөйэ-хаайа сылдьан этэрин курдук этэр киһи буолбатахпын диэн күллэрдээ дии. Оннук баҕарар этим да боппоруосугар ылыахпын. Дьэ да киһим биирдэ үөрбүт ахан ыҥыран ылла. 10 тыһыынчаны буллубут, дьэ Москвалаа диэтэ. Алексеевскай оройуон Москваҕа Петр Алексеев аатынан фабрика баар, эйигин автобуһунан көрсүөхтэрэ, айанна, бараҥҥын аппаратурата атыылаһан аҕал. Бу үөрүүтүн. Москвалаатым, аппаратура атыылаһан аҕалла. Ол онно оччолорго хаҥа 1982 сыллар Таатта студия диэн телевизорга Таатта студията тэриллэ сылдьарыгар бастакы ведущай ким? Степанида Николаева. Ити Дьөгүөр Павлов бииргэ төрөөбүт эдьиийэ. Үчүгэй баҕатык микрофонунан сыанаҕа эттэ, баһаҥа аппаратура кэллэ. Ким музыканан дьарыктаныан баҕалаахтар баһаалыста кэлин, эһини Виталий Гаврильевич Власов үөрэтиэ, хайыа диэн. Оо, үөрдэхпин наһаа да үчүгэй хаас эдэр сааһым этэ. Дьэ бу ырыа ансаамбылтан биһи үс киһи государственнай филармонияҕа 84 сыллаахха биэс сылларга үлэҕэ киирбиппит. Мин 84 сыллаахха Чорооҥҥо киирбитим. Таттаана Власова Пестряковка үлэҕэ киирбитэ. Владимир Матаннанов «Мелодия Севера» вокально-инструментальнай ансамбльга бас-гитариһынан үлэҕэ киирбитэ. Бу Тааттаттан ырыа ансаамбылтан профессиональнай тэрилтэҕэ үлэҕэ киирбиппит этэ. Билигин санаатахха улахан ситиһии ээ. Дети, ол иһин мин Николай Ефимович Поповка миэхэ оҕордохпуна гитара бэлэхтээбитин иһин эппит тылын толорон Ырыа ансаамбылга аппаратура атыыласпытын иһин махтанабын. Москваҕа наһаа үчүгэйдик автобуһунан сырытыннарбыттара. Петр Алексеев фабрикаҕа сылдьыбытым, туох да көрсүү бөҕөлөр. Онно Петр Алексеев фабрикатын кулуубугар, дыбарыаһыгар машина времени кэлэн репетицияланар кэмэ этэ. Онон кинилэр инструменнарын игин барытын көрөн, бэйэлэрин көрбөтөҕүм, инструменнарын барытын көрөн, тутан-хабан эмиэ оннук история хаалбыта. Читирдик. Онон Николай Ефимовичка махталлаахпын. Түмүкпэр киһи инник хостоон махтанар дьонун этэн бара туруох курдук. Ону мин оҕонньотторум туһунан кэпсээн баран бүтүүм кылгастык. Бөҕө Лөгөнтөй диэн Чөркөөххө улахан бөҕө-таҕа ытык кырдьаҕас баара. Кини дьиэтигэр төрөөбүт киһибин мин. Ийэм, аҕам кинилэр дьиэлэригэр олороннор уруу дьиэтэ оҥорбуттара, сыбаайбалаабыттара. Бу ытык кырдьаҕас миигин окко илдьэ сылдьыбыта икки сайын Туруйалаахха оттообуппут, иннэ Үрүлээх бэһигэр оттообуппут. Олус махталлаах. Иккис эһээм курдук оҕонньор Бүөтүр Толстуков. Бу Чөркөөх театрын бастакы режиссера Пантелеймон Васильев саха сиригэр аан бастакы үтүөлээх артыыс үөрэнээччитэ, Чөркөөххө театр режиссера буолан үлэлээбит ытык кырдьаҕас уоттаах эрий бэтэрээнэ эһэм эмиэ миигин Бороллойго үрдээх үчүгэйдик оттотор этэ, биирдэ иккиэн эрэ кэбиһиилээх от туруорбуппут. Ону наһаа үчүгэйдик саныыр кини этэ, бэйэм даҕаны да киэһэ хараҥарыа диэри күрүөбүтүн иҥин барыта туттубута. Ити үлэҕэ такыйбыттарын иһин махталбын этэбин. Үһүс эһээм Дорҕоон Үөдэ. Бу оҕонньор миигин 39 сааспар от охсорго үөрэппитэ, биэстээх хотууру бэйэтэ ытыылаан, таптайан, дуускалаан биэрэн аамастаан охсубутум. Аҕабынаан просто Наммар үрэҕи, Кыйы Наммартын үрэҕин барытын тэлэйэн кэлэллэригэр мин баара 10 эрэ миэтэрэни баратым. Тоҕустаах оҕо, иккис кылаас оҕото. Онон ити ити оҕонньоттор миигин үлэҕэ, окко такайбыттарын иһин олус махталлаахпын. Ол туоһута 1985 сыллаахха Таатта хаһыакка ааҕаары Молоҕоойуга Федор Кылааккин 5 гаа 12 уотайы от охсубут сиригэр гаа курдугу охсоммун 30 саастаахтарга дылы Авакин Миисэ кэнниттэн иккис миэстэ буолан турабын от охсуутугар. Тугум баар, кумааҕым. Онно миэхэ хотуурбун таптайан уонна ытыылаан биэрэр этэ, улуу уус, табыта уус. Хотуурум буллаҕына Ганя Жегусов биригээдэ оттуур киһи хотуурунан охсубутум. Онон итинник ситиһиилээхпин диэн ити оҕонньотторум кылааттара диэммин этэбин. Кырдьык ото охсор этим мин. Ол күүлэйгэ кыттаммын 30 саастарыгар иккис миэстэ буолпун олус астынабын. Ситирдик. Махтанар дьонум бу кэпсээммэр инник буоллуннар, барыгытыгар үтүөнү, кэрэни баҕарабын, этэҥҥэ буолуҥ.